Hola amigos, ¿qué tal estáis? Bueno, aquí nos encontramos otra vez. Esta vez es para mostrarles, bueno, primero para saludarlos. Espero que hayan tenido una linda Nochebuena y una hermosa Navidad junto a sus seres queridos. Bueno, y ahora quería mostrarles lo que me trajo Papá Noel, ya que siempre me porto muy bien. Entonces el barbudo siempre se acuerda de mí. Y no son estas dos, es solo esta. Esta ya me la vino como extra en un premio que me gané en el canal de Martín, la Bancarga en 1975. Y Rodolfo tuvo la gentileza de, además del premio, enviarme esta preciosura, esta clásica de la selección mexicana, selección de fútbol. Una belleza. Pero bueno, me faltaba, para completar la colección, me faltaba esta otra. Como aquí en Argentina no se puede comprar en la navajería porque no funciona PayPal, aproveché que la gente de Cuchillería Gómez por un lapso muy corto tuvo a la venta estas bellezas y pude conseguir la que me faltaba para completar esta mini colección de la selección de México, y me pedí esta belleza. Fíjense los detalles de la cacha, la pincita con la cabecita en rojo. Vemos el escudo de la selección nacional de México. Por el otro lado también tenemos este detalle, selección nacional de México 1922. Fíjense la cantidad de detalle que tiene la cacha, una belleza. Es una Klimber y vamos a ver su herramienta, aunque todos la conocemos. Tenemos la hoja grande, unas inscripciones modernas, hoja pequeña, destapador con destornillador grande y pelacables, abrelatas con destornillador de 3 milímetros en la punta, la estrella de la Klimber, que es esta tijera, que son tremendas, cortan lo que sea y prácticamente no se desafilan jamás. Por el otro lado tenemos sacacorchos, ancho multiusos, punzón escariador con ojal para coser, la anilla, la pincita con este detalle de la cabecita en rojo que nos encanta, y el palillo. Bueno, me llegó justo unos días antes de la Navidad, así que muy contento. Ahora tengo las dos. Esta gracias al amigo Rodolfo y el amigo Martín. Y esta, bueno, gracias a la gente de Cuchillería Gómez, que siempre me atiende de una manera impecable. Y espero que tengan todos un muy buen fin de año y un gran comienzo de este 2021 que se avecina, que esperamos todos que sea mejor que este 2020. Les mando un abrazo a todos. Chau, chau.